Ladôm na status, jeuet keu peumimpin. Hai secara tata negara, secara undang-undang negara, ka lheueh na undang-undang cara memimpin. Tetapi muslim harus tahu Islam di dalam kepemimpinannya. Uroe nyoe watée jeuet keu pak keuchik, memang na aturan keu pak keuchik, aturan negara. Tetapi aturan Allah hana batal dan mensokh deungon na aturan negara. Meunyoe ceumeucue, teutap geutanyong deungon uroe akhirat. Meunyoe teuzalimi, teutap geutanyong deungon uroe akhirat. Meunyoe na praktek-praktek dosa, maka harus na ileumèe. Pokok jih, peue mantong status harus tahu ilmu agama halal haramnya. Ka jeuet keu peurumoh, payah beuna ileumèe haleue hareuem sibagai peurumoh. Ka jeuet keu lakoe, payah beuna ileumèe haleue hareuem sibagai lakoe. Ka jeuet keu ureuëng syik, harus na ileumèe teuh wajéb, teuh hareuem menjadi orang tua. Nyoe ileumèe nyoe nyang kadang-kadang terlupakan di kalangan umat Islam di generasi sekarang. Maka gata-gata adék lôn nyang ka tajak beuet, nyan beujeuet lah ureuëng nyang bri sampaikan ilmu agama dalam semua aspek kehidupan. Sabab han mungken mandum ureuëng tayue tawajoh, tajak tawajoh, jok bak musabah tu. Asai agama tawajoh tok. Ka nyang tawajoh nyan sika model tawajoh si nyang han geujak ho laén. Cit sulok saja-saja, gobnyan ratib saja-saja. Na ureuëng geupeugét lé Allah, kon nyan model geuh nyan. Meunyoe bit tawajoh, bit teungeut geuh. Gobnyan kali-kali saja lam ulée geuh. Nyoe dek dagang, dek jih jeuet, meunyoe jih teubuka, peue nyang kalon nyan lam ulée. Nyan keu ureuëng nyan peurunoe ileumèe laén. Bagaimana dia masuk syurga lewat dagang? Bagaimana dia jangan sampai masuk ke neraka lewat kehidupan dagangnya? Nyan na ileumèe roh, payah peurunoe. Meunyoe ureuëng jih teugeuduk i meuseujid na pahala, i gobnyan geuduek i keudè beuna pahala, kiban cara? Peurunoe ureuëng nyan. Sabab na ureuëng memang i gobnyan cit wibawa, punya wibawa kepemimpinan. Cit ka ipiléh lé ureuëng keu peumimpin, keu ulée gobnyan. Nyan payah beuna ileumèe, gobnyan menjadi manusia yang adil di dalam memimpin. Sehari memimpin dalam keadilan seperti ibadat tidak memimpin 60 tahun. Sidroe peumimpin adil, siuroe geupimpin adil nyan geupeugah, pahala gobnyan lagée ibadat ureuëng pribadi 60 thon. Cukôp jai pahala. Tapi beuseusuai ngon ileumèe cit. Nyan peurunoe. Uroe nyoe kamoe politik, ya, kamoe politik. Uroe nyoe na ureuëng peugah nyan politik keu urusan agama. Memang meunyoe politik jahé, kon agama nyan. Tetapi ureuëng Islam punya cara tersendiri bagaimana robah politik itu menjadi perjalanan ke syurga. Itu harus berjuang. Melahirkan pemimpin-pemimpin yang adil, amanah. Uroe nyoe pakon meungeuluh gadoh tapeusalah-salah peumimpin hana adé, lheueh tapeuék ka tapeutreun lom. Mulai pak keuchik sampai watée meunan. Peue pakat piléh cit droeneuh nyang paih keu pak keuchik, cit hana soe laén. Na siat ka pakat peutreun lom, nyang pakat peutreun pih ureuëng piléh ureuëng nyan. Pakon ka salah piléh. Pakon salah? Hai salah pak keuchik, padahai kon salah ureuëng piléh ngon. Peue han salah teuma? Hana ileumèe. Geupike nyoe hana urusan agama. Ada ilmu dalam Islam. Cuma sayang umat Islam tidak tahu Islam. Roh mubayang sang-sang Islam nyoe i seumeujid tok. Kheun Islam kafah, baru tatu'oh kafah Islam, seluruh aspek kehidupan, sesuai dengan keuheundak Islam. Nyoe nyang peureulée meurunoe. Nyang bék meunoe tapeurunoe ureuëng seumayang. Watée geujak seumeujid lheueh pahala geuh, lheueh nyan geuteubiet inan geujak mukat. Trok watée geumukat, saboh ré geupeungeut gob. Geumeuratéb seb le nyan. Seb jai geumeuratéb. Ngon dosa watée geupeungeut gob, han seb pahala ratéb jih. Kan? Peue sabab? Lagée nyan nyang na tarekat meuratéb sagai, tarekat meukat hana. Dudoe geupeugah lom lagée nyan, nyoe meukat nyoe kon seumeujid nyoe. Meunyoe peureulée keu pahala, jak seumeujid keudeh inoe kon, nyoe kon seumeujid nyoe. Nyoe meucapéng. Singoh teutrok lam neuraka. Hai droeneuh na digon jak u seumeujid, pakon trok lam neuraka gara-gara keu meucapéng? Kon gara-gara jak u seumeujid. Pakon gara-gara meucapéng rhot lam neuraka? Salah kupeugah jameun. Droe kupeugah nyoe jeuet peubuet barang keupeue sabab nyoe kon seumeujid. Nyoe pikeran-pikeran nyoe, nyoe payah peubeutôi. Maka uroe nyoe, Aceh tapeugah hana gét nanggroe jak peudaleh keu syariat Islam, kan? Disfungsi syariat Islam di dalam semua aspek kehidupan. Karena hana tersampaikan pemikiran Islam di dalam kehidupan menyangkut dengan moral, akhlak, dan iman. Meunyoe peubeutôi ureuëng meukat kon meuratéb, kon ngon tarekat meuratéb, ngon iéleumé meukat cit. Maka hideh lam kitab laén-laén bab. Na bab wirid, na bab zikir, na bab bek, na bab munakahat, bab muamalat. Laén-laén bab. Ha. Nyang bab meuratéb, bab meuratéb cit jih. Nyang bab bek, bab bek cit. Jadi maséng-maséng na ubat droe. Agama nyoe leungkap. Kenapa umat Islam rusak dalam aspek kehidupan? Karena hana meuteupeue bahwa na ubat lam agama. Peue sabab umat Islam tidak tahu Islam dan tidak mau tahu Islam? Geupike Islam nyoe mubada ngon seumayang tok. Maka nyoe tugaih aneuëk-aneuëk dayah. Meurunoe mandum. Ha, jadi peuubat peunyakét, peue nyang peunyakét? Ha, kalon peue peunyakét masyarakat. Ha, peuubat jih peue iéleumé payah bi. Nyan bi, bék nyoe peunyakét laén tabi ubat. Ha, nyan salah. Pulo.